ំ1រួមចំណាយក្នុងការផ្សព្វផ្សាយព្រះធម៌ឲ្យទូលំទូលាយ2រួមចំណាយបន្សាត់បងនៅសេចក្តីសង្ស័យនានាតាក់ទងទៅនឹងផ្លូវព្រះពុទ្ធសាសនា3លើកកម្ពស់សីលធម៌ចរិយាធម៌និងសុជីវធម៌ផ្អែកលើមាគ៌ារបស់ព្រះពុទ្ធបរមគ្រូ4រួមគ្នាថែរក្សាព្រះបរិយត្តិធម៌ដែលជាមរតកដ៏ថ្លៃថ្លាឲ្យបានគង់វង្សស្ថិតស្ថេរជារកាលដើម្បីជាប្រយោជន៍ដល់សាធារណជនទូទៅអស់កាលជាយូរអង្វែងសូមអនុមោទនាស្ដាប់ដូចតទៅនមថរតនតយស័កខ្ញុំបកករណាសូមលើកកំងអញ្ជលីនមស្ការថ្វាយបង្គំឧទ្ទិសដល់ចំពោះបរតនត្រៃដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាសពសពការទាំងពួងសូមក្រាបថ្វាយបង្គំលោកម្ចាស់ព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ក្នុងសាសនមណ្ឌលដែនកម្ពុជារដ្ឋទាំងមូលដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាសូមកថាបង្គំសម្តេចព្រះគមហាសង្ឃរាជាធិបតីសម្តេចព្រះសង្ឃនាយកសម្តេចព្រះសង្ឋនាយករងសម្តេចព្រះមន្ត្រីសង្ឃគ្រប់ឋានានុក្រមទាំងអស់ដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងសូមកថាបង្គំព្រះមង្គលសថាកងណាមនីជាព្រះគ្រូចៅអធិការនៃវត្តសំពើមាសដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លានិងសូមធ្វើសេចក្តីគោរពកោតក្រែងលោកម្ចាស់ជាប្រធារៈគឺលោកម្ចាស់ព្រះមហាធម្មធរោលងចកចម្រើនពរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទសាធុសប្បុរសប្រុសស្រីគ្រប់គ្នាទាំងអស់បងប្អូនយុវជនយុវតីដែលក្តីនឹករលឹកថ្ងៃនេះកម្មវិធីសម្ដែងព្រះធម៌វត្តសំពើមាសនីតិពុទ្ធោវាទសម្រាប់យុវជននិងកុមារបានត្រឡប់មកជួបពុទ្ធបរិស័ទបងប្អូនយុវជនយុវតីតាមពេលវេលានិងម៉ោងដដែលដែលកម្មវិធីសម្ដែងព្រះធម៌វត្តសំពើមាសរបស់យើងរៀងរាល់ថ្ងៃសុក្រនេះគឺមានកម្មវិធីផ្សាយកម្មវិធីថ្មីណាផ្សេងពីកម្មវិធីថ្ងៃច័ន្ទដល់ថ្ងៃព្រហស្បតិ៍ដែលថ្ងៃសុក្រជាកម្មវិធីនីតិពុទ្ធោវាទសម្រាប់យុវជននិងកុមារណាដែលនីតិនេះគឺបង្កើតឡើងដើម្បីជាការអនុគ្រោះដល់បងប្អូនយុវជនយុវតីកុមារាកុមារីដែលប្រាថ្នាត្រូវការចង់ចេះដឹងនៅពុទ្ធវចនៈឬគោលធម៌ខ្លីៗរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនៃយើងដែលខ្ញុំកណ្ណាទាំងឡាយបង្កើតកម្មវិធីឡើងគឺផ្ដោតសំខាន់ទៅលើការអនុគ្រោះក្នុងការបណ្ដុះនៅទំពាំងស្នងឫស្សីនៃព្រះពុទ្ធសាសនារបស់យើងដោយសារពុទ្ធសាសនារបស់យើងអាចប្រព្រឹត្តទៅបានយូរអង្វែងទៅមុខទៀតក៏អាស្រ័យលើបងប្អូនយុវជនយុវតីចំនួនក្រោយជាអ្នកគោរពជឿតាមពាក្យទូន្មានព្រះបដារបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដោយត្រូវត្រង់ណាមិនមែនជាការគោរពពុទ្ធសាសនាតាមបែបទំនៀមទម្លាប់អប័យនេះបតោពីឪពុកពីម្ដាយមកតែប៉ុណ្្នឹងទេគឺគោរពបូជាព្រះពុទ្ធសាសនាប្រកបដោយការចេះដឹងក្នុងពាក្យទូន្មានព្រះបដារបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនៃយើងណាថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃសុក្រ5កើតខែស្រាបឆ្នាំឆ្លូវត្រីស័កពុទ្ធសករាជ2565ត្រង់ថ្ងៃទី13ខែឧសភាឆ្នាំ2021ថ្ងៃនេះមានវត្តមានខ្ញុំបកណាអាត្មាភាពពីព្រះអង្គគឺលោកម្ចាស់ព្រះមហាជយបណិតាលៀងសវណ្ណនិងខ្ញុំកណ្ណាអាត្មាភិបវិលិយៈរកតោសុផនារាដែលរៀងរាល់ថ្ងៃសុខនីតិពុទ្ធោវាទសម្រាប់យុវជននិងកុមារនេះយើងកំពុងតែសិក្សានៅក្នុងសង្គីលកសោតក្នុងវិដកលេខ19យើងដល់អបាយមុខ6យ៉ាងណាអបាយមុខ6យ៉ាងហើយយើងមកសិក្សាដល់អបាយមុខទី6ណាអបាយមុខទី6ហើយណាដែលមានពាក្យជាបាលីថាអលះសានយោគោការប្រកបរឿយៗនៅសេចក្តីខ្ជិលច្រអូសណានៅសេចក្តីខ្ជិលច្រអូសហ្នឹងដែលសេចក្តីខ្ជិលច្រអូសក្នុងទីនេះបានដល់ខ្ជិលច្រអូស6យ៉ាងណាព្រោះអាងថាតិចណាអាងថាក្តៅណាអាងថាឃ្លានណាអាងថាស្រេកណាព្រឹកណាល្ងាចណាណាហើយមិនធ្វើនៅកិច្ចការងារទាំងពួងណាតែមិនធ្វើនៅកិច្ចការងារទាំងពួងពជាពេលពជាវេលាទៅព្រោះដោយសំអាងយកលេះបែបហ្នឹងអាហ្នឹងជាហេតុនៃដើមចំនៃសេចក្តីខ្ជិលច្រអូសណាបុគ្គលប្រកបខ្លួនដោយសេចក្តីខ្ជិលច្រអូសហ្នឹងគឺត្រូវអាងបែបហ្នឹងថាអាងថាព្រឹកពេកណាស់ល្ងាចពេកណាស់ក្តៅពេកណាស់ត្រជាក់ពេកណាស់ឃ្លានពេកណាស់ស្រីពេកណាស់ក៏មិនតែធ្វើកិច្ចការងារផ្សេងៗដែលគួរធ្វើអញ្ចឹងបុគ្គលបង្អង
đời xa trừ xâm an riêng từng ổn nâng trọ xâm bạch từng lại đại trừ cả lần hai có mình cả là trọ xâm bạch từng lại đàn miên hai nâng có mình chùm ràng tờ mục bà tỏ tiền rồi xa rai tông vư rồi bọc luôn ai nâng nà nơi khăn ông sư phâu Campuchia sô rì dà có lúc bạn được làng vì hai nông ở cả trọ bây giáng á nà lúc được không bà thò bà bà ông bà đá nâng nà bà đệ rụp bà cà rây nà thủ đệ vi hay nâng ốt thà nạ tá nà ốt thà cà tà chẳng á ốt thà tà nà đà tì bấy nâng cứ cà bà cọp nà dự kết chìa diêm nà vì ọt kìa châu nà vì ọt kìa châu nà khăn nông kịch ca nghi nâng thua kịch ca nghi nâng đòi rà hà rà huôn đòi chú bà lọt đòi trâm trời nà ọt bà dìa bê bà dìa bê liê thê nà ປະຍາເປປະຍາເລຍເດແລະໃນក្នុងລັກສະນະໃນບຸກຄົນຂຽວຈະອົ້ນໃນក្នុងວຈານະກຣມພຸດທະສາດລູກກໍມີເລືອກມາ 3 ຢ່າງນະນະຖ້າກໍສັດຈະບຸກຄົນນະມີສິດກະດີຂຽວຈະອົ້ນນັ້ນມີນິໄສນັ້ນຂຽວຈະອົ້ດັກທະຣະຕົກຈາວຖືឲ្យຄົດຂາດອໍນະນະນັກຄະຕະຕາທຸຣະຕານະຄືມີນິໄສນັ້ນຂຽວຈະອົ້ນະ đã thừa nhận tục chào thôi khôi khát ở trên tới hai tỷ nập nập bệnh nặng tệ nập bệnh nặng tả miền này say nó cứ xa và nè người này cả nghề đã thừa thừa trong phù mục nè bị bệnh lầy nó hay đôi chỉ trong phật lịch trong khó thể bị nập nè nè phải chơi chân lầm bị bệnh lầy nè hay tí bay nâng cư sạ tà tá song kẹ rạ tà nè châu chấp đô bê bê lìa nè đòi ca thịnh nìa thà chăm sai tơ nè chăm bê lạc rai tơ nè bê nì nâng tục bê nâng sân cho chăm thua bê lạc rai tơ nè nâng đại an lê nông kêu bù mùa giá nâng an bực bê thang ngay bê chẹ bê khliên bê kê đau bê nghe bê chân tớ ọt thua nâng kê kê nghe thằng phu nâng chê lẹ kê nạ lẽ nào bảo bố cô chơi chỗ hết á, nè, ấy, chẳng bạn lục chuyện mà hàng cày đang tha, trộm sầm bạt từng lại na na đây bom rong từng cát láng bị trớ, mình bàn cát láng, rồi say, thì chơi chỗ ô ô mình lại về bên lề, nè, tục chăm say chăm lưng ghế chăm khăn say chăm khai cày chăm cày chẳng thể, nè, hay riêng ở nắng, hôm cái nào thợ lực vì tận mòn mỏi hay nè, បងប្អូនបងប្អូនបងប្អូនញោមប្រុសស្រីអ្នកប្រកបរកស៊ីនគឺគាត់គ្មានពាក្យថាចាំទុកចាំស្អែកចាំម៉ោងនេះម៉ោងនោះទេកិច្ចការងារដែលគាត់ត្រូវធ្វើគឺគាត់ធ្វើភ្លាមភ្លាមហ្នឹងណាព្រោះរបស់រកស៊ីហ្នឹងគឺអត់អាចស្ពឹកសពុនបានទេត្រូវរហ័សរហួនបញ្ញាបញ្ញាណាស់ចឹងទៅអាចបានកកើតជាទ្រព្យជាសម្បត្តិមកច្រើនអាស្រ័យភាពរហ័សរហួនមិនខ្ជិលច្អូសមិនបង្អង់ទុកពេលវេលាមិនបណ្ដោយឲ្យ ពេលវេលានឹងត្រូវកន្លងផុតទៅណាត្រូវកន្លងផុតទៅដែលរឿងនេះនឹកឃើញដល់រឿងនេះខ្ញុំកណាក៏បានមើលនៅក្នុងគាថាធម្មបទនឹងលោកក៏បានលើកឡើងពីរឿងនៃបុគ្គលខ្ជិលច្អូសនឹងផងដែរណានៃបុគ្គលខ្ជិលច្អូសផងដែរដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាម្ចាស់នៃយើងព្រះអង្គត្រាស់សម្ដែងបរិបទ ណាចំពោះពិខុលោកប្រកបនៅសេចក្តីខ្ជិលច្អូសដោយសំអាងហ្នឹងនេះសំអាងពេលវេលាហ្នឹងណាសំអាងពេលវេលាហ្នឹងថាពេលនេះមិនទាន់សមគួរនឹងធ្វើកិច្ចការងារទាំងពួងទេណាចាំពេលនេះពេលនោះអីចឹងទៅណាចឹងត្រូវតំអែតំអកទុកណានៅក្នុងកិច្ចការងារព្រមចាយធរខ្លួនត្រូវប្រព្រឹត្តហ្នឹងឲ្យកន្លងផុតទៅណាឬហ្នឹងឈ្មោះថារឿងព្រះប្រពរឿងព្រះប្រធានអ្នក កម្មិកតេសថេណាដែលសម័យថ្ងៃមួយព្រះអង្គទ្រង់គង់នៅវត្តចេតពនក្នុងក្រុងសាវត្ថីនឹងដែលនៅក្នុងក្រុងសាវត្ថីនឹងមានកុលបុត្រចំនួន 500 នាក់ឆ្លះថ្លាក្នុងការចូលមកកាន់ភ្នូណាក្នុងសំណាក់ព្រះសាសនានៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនៃយើងនឹងបួសក្នុងសំណាក់ព្រះអង្គនឹងទៅក៏រៀនកម្មដ្ឋានក្នុងសំណាក់ព្រះមេនុភិនឹងណា เรียนการประธานบ้านเจ๊จ้ำก็สมถวายบังคมเรียบพระองค์แต่จำภาษาในขนมเปรย์นะดับใบประพฤติพรหมจรรย์เจ้าทอหนึ่งให้
miền bị khóc mà rụp nâng không chấm nằm bị khóc ram rồi áo nâng lốp ắt trăng tờ bảy lộ điện bậc cam mà than nông sầm nặng bảy là miền là phía chẳng đã tại lộ ắt bát thanh nông ca tờ bảy nữa thì nè chẳng lộ nó cay nó không vật chết tập buồn ắt tờ chỉ mới bị khóc tiếng ram rồi rụp thì khóc lộ có thua đâm na thôi nè tờ không bảy nâng bật chia diêm nâng khăng khăng mình tên nè hay chẳng tới có về nâng về lìa con lòng tới lộ có bán xem ra chỉ phải là hoàn toàn ăn ăn như thế, chẳng có bát na năng tập lập một chỗ co về là mình phê, làm bayプラ bị quân bị xét đại quân ba năng, nè, chỉ phù phê phải ăn, thưa đồng nào màu năng, tam phơi năng co tự tuột bận bát, nó tam phơi bận bát tam phơi chân tới, hay biến sọc tội mùi trong ngày và hai chiều mùi dội, bị còng xa và thấy năng, nè. Sọc tội nâng bà sọ lục hơi vì khẩu xong nâng miền ân tri dân ruộng lõ có chế thật là thoải tiền thằng ngày nâng hay nếu muốn tự tùa phọt sẽ bà tỏ tiệt nè vì khẩu xong thằng lấy có lục tự tùa đại toàn là hay phiệm chẳng tờ hay khẩu xong lúc có về liệt thằng ngày nâng có tranh tầm nào mà mà dội bì sọc nâng mà căn cơ đồng sao bà thầy nè mà chỗ qua bà miền ở phía nâng cho thoải một cung quan vợ ông tới vợ ông có bồ nâng cả thà rẻ tẹp xem xem và có đời sẽ đầy rì rì không thò nâng biểu đôi chia bảy đa cho mùi nâng cồn chẳng nè bàn chụp khnìa bảy khnìa xạ xù đó sọc tục ai xem xem chẳng tới ai bị khô đại lục nâng càng không vật chết tụ bốn lúc nâng chưa vật thay chuẩn ở tập bàn sân bạc mẹ phò lên lời thì chẳng lúc tham bà sân chưa tới chụp nâng xạ bà rùm chả rây là bác luôn nhập bù phẹo vợ ông và có chê nhiều rồi thì nè vợ ông pô để tệ cho mùi bị khổ tăng lai như thế chẳng mà vợ ông mình toàn chẳng tới chẳng ai vợ ông nữa nhiều rồi luôn này đây chẳng chẳng ăn toàn tới chỗ qua vợ ông thì cho mùi bị khổ sang thì chẳng vợ ông xạ xù ấy bị khổ đại lục mà thằng mày đang rụi đuôi chẳng hay có bị khổ độc tu pháp thà sai về lìa bực nắng lục chỉnh bị bẩn lắm từ căn sọc mũi này miên trầm ngay mùi dội bị còng sao và thấy nắng làm bấy từ từ tu phật ở ba sọc mà nét đại quát ba niệm môn nè niệm môn tục rụi sạch hai nâng bì mà sao mình chẳng ớ bì thay nâng sạch lắm tên đi môn tử chẳng thấy bọn có ạ nhà tới lô có đi môn tử cung tam sinh là sinh xong cô tử bì khô đại lô nơi khôn ông vọt chơi tập phô này này vĩnh khôn ông bê mà giúp nâng lục chia yếm khlang khlang mình tên bà bật bà rùm chạy dạ thò nâng ọt nì tê kỳ thật thư tầm mà ngay nâng ở xong ra chụp ra ra hòn nâng nâng mà giúp nâng nè đào chân cầm chân ran thò nâng bênh mà dục đào bị lìa chết phứ thay nên mất thẹt cầu sân cát có sân lụa chân cho nơi trong nơi tì chân cầm như tới đùa đó đùa đó nó sẽ thà vừa ngồi khăn tì tới cho nó lụa nó đùa bạc trường nè bạc trường nâng vì bị lìa phứ thay vì khổ son tầng lại nâng bắt đặt bạc môi chỉ vô tiêm chân bị bẩn lầm là bây giờ tôi thoát nâng lụa đùa bạc trường nhưng tới lụa chư nó lúc sài bình và áo vọt chẳng thế nè bị khổ xong miền bị khổ làm rồi ăn đại tướp tại mà thầm mây nắng lúc lư sầm lên nhận thấy đằng đằng chạm tại kia sạ bồ mình trả đầy bạc luôn nè còn nằm kia rồi tới khi lúc đùa nơi ti chẳng cầm nắng bạc chơi nhưng còn nằm kia kia lúc mà bắt cọp nằm ấy xem xem chẳng thế bị khổ tầng lái tới khó khăn mà bán tới tu phật nè tới khó khăn nó bán tới tu phật nông để bà sợ cái bà này muốn tục bì mà sao mình mà nâng nè chẳng vợ ông có trả xâm đầy bì hẹt bì bì cháy này bì khổ nâng để nóm ai liệp rồi bỏ bì khổ bàm rồi ông trở bạch bằng nè mình bàn ta tù liệp rồi bỏ bì khổ xong bàm rồi ông nâng rồi sẽ mình bì khổ mà ông nâng bà gọp là ca phê phê nên ca bà chìa dìa nó khó ca khó bì lì nè mình chìa dìa mà dù màu bì nì mà thế chạm đo một ngày nó một phần bạc chế giếm rồi chạy dạy thóa mình đôi chỉ cả đám bài thường một hôm rồi cả thật xoay rộng ổ thế nè cả xoay rộng nó sẽ chạy thóa nó cứ mình nghĩ bạc nổ lại bởi sân bởi nghĩ bạc nốt mà lấy xong nó sẵn tương lai mình một hai chlo nó sẽ đầy tục trong vật sáng xa nâng anh này chẳng anh non bạc nâng nụ thế nè chẳng lúc trời ơi bị khổ xong tương lai trăm rồi rụp nâng khó khăn mình bán tên tựa phổ nè chẳng có bình minh phía chim chá bà ông tra bà rộp chìa đọc mùi nè đàn dây bì ca mình xóa ca lăng nè đè bà rộp rương miền nụp mà nè chìa mùi nâng côn sở chá rán đè tờ chá tì xa bà mong bà ơi tờ rô ô nè
hay còn nếu từ từ sầm lại còn đam ngắn khi đam ngắn nó bị rút sạch ở nên cứ ta đam ngắn nó ngọt à chứ mấy chân tập răng rồi nó thế thì sầm lại nó còn nó thấy chấm bị li là nghĩa chấm cặp đam ngắn nó do tập tiện nó do từ chu là trà thử hay phụ con sơn sơn nó cứ non kia rồi tăng pi bật lầm mỏi rồi nó cứ tăng bật bệ mạnh rồi thế nè có lại sơn cho ôm nữa nè nè hay chân tới có ắt khó là li là nghĩa mà đó bảo vệ và cặp ó cặp đam ngắn đam ngắn mới nó rùa nè chúng pay rồi mà pay khuôn ấy rồi hoạt bạn mùi hay mùi tiền đấy cặp và nhịp và nhạp tới vì đây là nghị vì mà đào phong đang thằng ngàn nó bị vọt trời phần này này trời phần này là bọc luôn đó là sự cái đầy tục phần này nó trời đang thằng ngàn đang vọt trời nó tiền này nâng để miền hai nâng màu chia cả bà rộng nông chia đoạn nâng từ bình phía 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 chỉ phải kia thác nông ca bà rộp đọc vị khổ nâng đài bà gọp nơi dựng đầy kia cho ô nè, bà đại bà đòi bê bà liên trời cần lòng phót tử nè, chứng mẹ bà rộng chạy dựa thôi để trời ca tầm nay thì mùi vị khổ bàm lời rút trời khó khăn nè, khuôn ánh trời bạc chơi nó tiện trời bạc chơi nó tiện nè tha ô than nè ca làm hệ nè ở nốt tha hà nào nè dụ vi bà lý à lẽ sĩ giáng ốp tàu nè sang son nị sang cặp bà nào bà mẹ nào cổ xây táo bà nhà dễ mẹ kiếng à lẽ sáu nè vân tật tệ nè bộ cô nơi miền cầm làng nắng bộ cô nơi cầm lót hay miền cầm làng nè tòa tại bà cọp đòi dự đầy chiều chỗ mình prang prang khăn ca để cua prang prang nè vì ăn cầm lăng lại nó cầm lót nữa vì ăn prang prái khi nông cá để cua prang prái miễn sự cái tre rít nông chật lịch chốt nông ạ có sao là vị tất cả chỉ mình nuôi chơi chơi ô nào bộ cô chơi chơi ô nuôi rồi mến mình bán nó phơi này tại nhà lời nàng đôi bị khổ nàng chắc nữa nè ăn luôn anh nơi cầm lót nơi miền cầm lăng mình đòi ai pê về lia thằng ngày nàng giúp nàng cầm lót phật tử mà thằng ngày hết mà thằng ngày tiệt nè ăn thằng tập bướm bướm chơi giờ thôi ta mà thằng ngày anh nhang mẹ nàng phò cả là mình ai thì nè từ mình ai chăm ra nương mẹ nương phò cả là hãy từ khuôn ai những rồi tục khuôn ai những bạn chơi những tiền nè đại trong này gì không tin ít tiền tôm bọc nơi xích đây chiều chợ ô nương nè cướp kia tăng ô nương nè đại bắt đại bắt đòi về về lia từ ai còn lòng phật từ phật gọi đại ca sầm qua tục tha về về lia này vì mình sầm qua sầm nọ khuôn trời thưa ni tê thưa nu tê chẳng tới vì từ khát bằng tự giỏi xem xí mình tâm được tự sự mất so với tự bản nhã chấm nét đăng xem xíng có tự khát bóng pru hạt trái ruộn ánh chia bọc cố nè tăng nước nóng sực được chiều chỗ tự bảy mình phải chìm chắc bóng tra sầm này tục nước nóng áp bài dùng bộ mùi nước miên sực đây chiều chỗ nước chia cùng rút ti bằng mùi nè bàn một chia sực đây sắc xa sầm nạp dương đằng lại cướp khnì chia nét phơi nợ bài dùng một phần này chia hai mình cua chia ti chấm ran nè hãy có biết tự lịch cho từ nè hay nè bọc cọp đòi hai chị ạ có sao bài nắng rồi miền phớt tới à bài nhập hùm nè à bài nhập với cua nhưng mà bài nhập hùm này nè, nè miền phớt tới cắn à bài nhập hùm buồn đồng tiền nè nâng cho rùm khạc đàm bọn nâng hay nâng bọc kê nọ tất cả bọc tò tờ lộm chà prem hà chơi dịp bọn này tao liêng sau vắn ở lộn miền bọc vật tầm miền mọc hay nâng khổ nông bọc tốp xài nì nằm bây xong mà rạch tình yêu lùm cha tệ tông nâng rương chơi cho ô không có bao nhiêu mục tì bà mùi nâng nâng đại dương khá nông chơi bà mùi giang nâng ta lùm cha mẹn ấy lược làng nằm bây bàn chị bọn sắc xa khá nông ca tu miền chạy đầm lệ đọc khám cả nà tầng lai dưới xe phút ôn dụ chôn dụ bà tây phút bò sát tầng lai nâng cơ bông tam nàng sắp nâng cơ xong lùm cha rạch nên môn đại dạy nâng cơ lột tiên con hà xa thụ xong ở con chụp nia khnông ao cả nết tí bột thô vạt, xem rạp dụ chốn nâng cổ má, nà chia ao cả đọc bọc bì để bột bò để sắt nâng dụ chốn dụ tây cổ má ấy ban ao cả khnông cả sập bột thô sắc sa bột thô vô đằng âm pì bột thô vẫn to tiết để nâng
câu ca này sang kia là cả sốt đại bệ miền bờ phía bờ ông trung tra sầm đánh ao bục cổ vía nơi dịch đầy bờ mát rồi thà lẹp bóng nơi dịch đầy chơi chơi đổ bị bùa dịch đầy chơi chơi đổ nó cứ chia à bài giờ một là phổ kiến năng à bài giờ một tháng cứ miền này thà dịch đầy chơi chơi đổ nó cứ chia bờ thiên nơi dịch đầy sạp sồn nơi trọc sầm bát hay dương mới nước nông para phép sốt đại miền sẽ cái đây bình nha tiếng đọc bì nâng mọt ni mối phía chả án cứ sẵn đáy tới lơ ca bình nha trọp nâng hay hãy mình mến tới bình nha tại trọp tế bình nha tiếng kết tì vua bình nha tiếng kê chứ mua bình nha tiếng bôn cự xoal vì nè tiếng quân là thô ấy xênh xênh thằng o là đại xa ấy tha đại xa tại bê đại bộ côl bộ bật nơi ca sạp cụm mà nó hỏa cọ rư có xa lãnh nơi phiếp đại mân là o xa lãnh rọc an chỉ môi nâng mà nó phiếp mà nó ạ xa bỏ rõ rư có xa lãnh ca bộ bật rồi bỏ ạ xa bỏ rõ nâng rồi mê anh bộ bật tới khăn nông chùm náy tây ạ xa bỏ rõ chẳng hãy cứ phương ai bộ côl nâng chô sụp nơi khăn ông phơi nơi dưới đây bình địa nơi khơi nơi khăn ông bọt bà ra nâng nơi khăn ông kia tha tì bấy câu miên lược là ngay ta nè đệ tràn mối nè dì tràn mối nâng nè ạch bà rối ạch kết bằng bánh nè chơi chơi ô mần miên khăn khăn ánh khăn tràn thầm đáy nhạc kì khơi bàn pram chùm nội nè pram chùm nội nâng cứ xâm tay từ đó thà nè đệ tràn nè đệ tràn cứ sắm tới từ lên nè đại chơi chơi ô nắng ăn miên cà prang prai khnạ khnai vừa cà rốt xì mộc rốt bò chuồn đồ ấy nên chẳng tới kết tập vì cà đề bập bật cà đề nhưng tràn tới chẳng trót sắm bát đại mình toàn rốt công bàn rốt trót sắm bát na đại miên hói cô việc căn đã ở tới chẳng việc đò nơi sự đầy sạp sốn trót sắm bát bỏ luôn nè hay nhi dây tràn, nè nhi dây tràn, nó nhi dây tay nực non phơi để mình lỏ, rồi co nhi dây nực non, rương bạp ác sál, rồi co nhi dây nực bịa đẻ, nò mọc nực thực đầy bình đẻ nữa, nè bịa cỏ họ, nè dây tràn đầy bịa cỏ họ, dây tràn đầy bịa nhung nhung, ở kỳ bạch bạc kia, rồi co nhi dây nực non cà po bịa chiếm tích ra xa đó nè là tí nâng ngày biệt rồi đi ở bì giàu thì xây xây nâng nâng ca này dây cho ra tư nâng có vì ở bì giàu nâng vì nó ôi sự đi bình điên nâng cả làng cái này hay mà giang tiết bà sân ba này dây cho ra tự đôi sự đi lỗ này dây cho cái này dây biệt miên bì giàu dây cho dây biệt đây nó ở miên xa mà ký dây cho nè chẳng hãy ca này dây biệt bất dây biệt đầy tiên trang dây biệt đầy bí rô em là em dây biệt đầy bằng cao xa mà kỳ thoa nó khăn ông dân công mà nốt nâng ca này dây tới tôi bây trên dây tràn có mình bị giỏi từ tạm năng tử bản thái ca này dây tràn khăn ông tin ít khăn ông bọt bà rá nâng cứ xâm đai từ lơ ca này dây tràn đòi biệt mân lọ nâng ảnh cứ nòm ôi miên từ đây bên đìa nà hay ất bùi ất bùi ăn nốt thà tá cứ ất bùi nâng bàn này thà ất miên ca khna khnai như vậy rồi bịa dương thà bà đề rùa bà ca rây thù rùa vía ất thà tá vân tê tê thân năng nè ná đây mình chia dương mình đã thù rẽ cháu là nâng bàn trọp còn đấy đó bê tôi mà vinh nâng cứ mình bán chia dương mình bán thua nơi dịch đầy chia dương mình bán căn dỗ nơi dịch đầy chia dương chẳng hãy cứ bình đá là ôi khai tư chì bà cô đấy sát trọp khai tư chì bà cô để bắt bằng trọp ta miên trọp sẵn bắt ảnh nà để mốc anh ảnh nô nè vì ảnh miên thế nè thòm đá nè miên tàng lai nè khăn ông lộ nâng cứ ảnh miên nè nàng côi nơi sinh nghiêm hơi vì khai tư chì nè miên nô tì cái này cả nghĩa xâm rạch đổi chìa diếm mình men ban phím tam chật kích bờ địch
ពីព្រោះការណាយើងប្រឹងខ្លាំងពេករហូតដល់ខួរម៉ោងបាយខួរម៉ោងទឹកហ្នឹងក៏វាជាគុណវិបត្តិមួយទៅវិញដែរគុណវិបត្តិត្រង់ថាស្រីរ៉ារាងកាយរបស់យើងវាត្រូវការបរិភោគនឹងទៀងទាត់លែងយើងឧបមាដូចជាម៉ាស៊ីនឡានអញ្ចឹងណាបើយើងបើកឡានទៅបើយើងបើកទៅរហូតតទៅលោតក៏ហូមថាអស់ប្រេងហើយយើងអត់ចាក់ទៀតយើងអត់ចាក់ប្រេងឲ្យវាទៀតអញ្ចឹងឡានហ្នឹងវាត្រូវលត់នៅពេលមួយតែវាស្ងួតមែនទែនវាដល់កម្រិតវាលត់អញ
mình toàn cứ quan thế nè tới từ miền cao chi diếm tới từ miền cá to su bản to từ tiệt nè như ngay đôi chia crop là ngô dân đang thảm miền pre nhá ơi tại bởi dương mình rồng ngô bởi dương mình ngao vía nè chấm ranh vía tế thưa mặt đất những bàn pre chèn màu cái này anh nghe trong bản lục triệt thiệp năng thực hiện sự cam ai những lục triệt thiệp chân nhằm bởi dương tục chia na chia cất khơi việt na cất khơi cả la cất khơi pleu cất khơi nơi phiệp bên tổ sắp chấm đây chấm nên tiên chấm nạp rồi bọc luôn phần na cả đói có phần tay và thân bởi dương lẹp bong nơi sự cái gì diêm hói cứ ca nghe năng việc ở cả màu tề cái này xong bây giờ nè đây rô si nơi ca lụ đô xin xin nơi ti xa nơi y năng cầu bệ sa ma sam put bong trung tra sam đánh thân nè xa mình cua bàn phô kẹ đây mình toàn bàn phóng rứa co mình cua phơ phô kẹ đây rộp bàn hơi ao chìm ra làng phong nó bọc gọp đầy ông bầy mình đi với cô tăng lại nẹp xá khăn lục này mình chặt chay cả nghĩa đòi cá vô chất tục đạ khăn ông bọc bọn hạ xa mày muối mình chặt chay cả nghĩa đòi vô chất tục đạ khăn ông mạch chân thì cả xa mày muối mình chặt chay cả nghĩa đòi vô chất tục đạ khăn ông xa dân hạ xa mày muối mình đi với cô tăng lại nẹp xá bọc gọp đầy ông bầy này ấy rồi mình cua bàn được phô kẹt để mình toàn bàn phóng mình cua thưa phô kẹ đại ban một hai ao chìm ra làng phong chẳng cứ phong tầm này mình chặt chay càng nghe khăn ông về liền tầng bảy khăn ông popon hạ tầm máy cứ bể bực khăn ông mạch chân thì cả tầm máy khăn ông bể gần đá nè hay khăn ông sai giòn hạ tầm máy khăn ông bể là nghệ ngày điệp lịch chẳng bỏ chặt chay càng nghe tế chọp à nè hoặc chay cả hoặc chặt chay càng nghe được khăn ông về liền tầng bảy năng tế cứ mình xong cú chỉ nẹp bàn trọp lại mình nếp bị khôi tặng lại nẹp xa bà cục đòi ông bày nẹ ánh rồi mến mình cú bàn được phụ kẹt đem toàn bàn phóng nhá phụ kẹt để bàn thấy ôi chùm rán làng phóng cứ thế ọt cú á ná ngày bọn xâm đáy tiết hà mình nếp bị khôi tặng lại bị khôi bà cục đòi ông bày mình cú bàn được cổ xa là thô đem toàn bàn phóng mình cú thơ cổ xa là thô đã cả làng thấy nhá ôi chùm rán làng phóng có giang nụ đài ta thọ bấy đổi mệnh đệnh nếu bị khổ tăng lái thì khổ nông sát sản nông sát sản này mình là thật than sa mạc thị này mất đòi dục chất tục đạn nếu khổ nông bộ hạ sa máy mình là thật than sa mạc thị này mất đòi dục chất tục đạn khổ nông mạch chân thị cả sa máy mình là thật than sa mạc thị này mất đòi dục chất tục đạn khổ nông sa dân hạ sa máy mùi nếu bị khổ tăng lái thì khổ mình cua bàn cổ sò đây mình toàn bàn phóng mình cua thưa cửa sổ để mình toàn cả thấy ôi để thưa cửa sổ là thôi để ban thấy ôi chúng mình làm phong đấy chấn phong sầm đầy pi cà phê thiệp thanh đẹp xá đây mình chặt chay cá nghi không cá thằng bay giằng ná cứ chỉ là mình cua ban được trộm nè thấy pi khâu đây mình toàn ban cửa sổ để ở ở con nơi sầm thị thì mệt nướng không phê bật rất là không phê cần đá là cứ không phê nông phê ngay thấy có ọt bàn chi dâm được không phê phê là tỏ tỏ tiết cứ phê là nghiệp về dục về chẳng tức là nó cứ tam về đẹp này ca bà để bán cứ lộ ọt bàn bà để bạc tế chẳng ọt cua bán nơi có sao là thua đều mình toàn bán thấy có sao là thua để bán nó có ọt chùm ra ơn tiết đại phóng sầm đáy tiệt tham nên bị khôi tầng lái nẹt tầng lái nẹp xá bọc cọp đại ỏng bấy tơ cua ban được phô kẹt đây mình toàn bàn phóng cua vừa phô kẹt tại bàn hói ao chìm ràn làng phòng tá đội mà địch ỏng bấy đang đội mà địch nên bị khôi tầng lái nẹp xá không lộn ít chặt chay cả nghĩa đòi cá vô chặt tục đạn không bộc bòn hạ tầm mấy muối chặt chay cả nghĩa đòi cá vô chặt tục đạn không mạch chân thì cả tầm mấy muối chặt cháy cả nghĩa đòi cá dục chất tự đạn nóng sai dân hạ sầm mày mùi nè cứ nóng sầm mày chẳng bày nữa cứ chặt cháy cả nghĩa đòi dục chất tự đạn nếu cô tưởng lấy nhà ta và cô đợi ông bày này ấy tớp cua ban được phô kẹt đem toàn bàn phóng cua thơ phô kẹt để bàn hơi ao chúng nó làm phòng nắng cứ ông sầm đánh bình thiệp thì để thả về to tài nẹ để nẹ lụa nắng nẹ xa nắng chặt cháy cả nghĩa nóng sầm mày chẳng bày nữa nè, bề bực, bề ngay, hỡi
nâng về là nghiệp hay vì khâu có đôi khi ông còn lấy từ thiệp chẳng là thà vì khâu nâng biết đôi chỉ nẹp xa đấy là thầy cô còn lấy vì khâu có cái thọ bảy giáng cô ban của sau là thọ đem toàn ban phóng cô vương của sau là thọ đem ban hơi ao dùng là làm phóng của nhà một đại là cứ bảy giáng nó đổi đại cứ thật tham tham thị niệm bất đào dục chấp tập đắc không có quan hệ tham ái muối thật tham tham thị niệm bất đào dục chấp tập đắc không mạch chân để cả tham ái muối thật tham nơi tham thị niệm bất đào dục chấp tập đắc nơi không phải do hạ tham ái muối nếu có chẳng lắm khi không có công việc thọ bởi chẳng thế tiêu cô đào cổ sở đây hoàn toàn bàn phóng cô bàn cô thua cổ sở để bàn hơi ao dùng đá là khó nè chẳng nếu không thì cái đây cứ chỉ cần bị thiếp để ra miền thiếp bóng bị thiếp rồi viên nẹt để nơi xa nữa nẹt để trong bàn trọp nữa có bấy phương cạo sao chỉ diễm và sao chỉ diễm cứ chặt chay càng nghĩa đau dục kết tục đặt còn phà biển chấn hay trong cuộc thì khẩu vĩnh lục hà thật than nếu thầm hạ thị như vậy thật than nó bằng lên thật tăng món là tăng mom tăng tốc rứa cô vua ca nguyên nó ngoài mom rệt tai chùm hô nó ngoài mom công nguyên ra băng bì nẹp xá nẹp xá lục đố lượng về đốt luôn đi nẹp xá lắm đâu tránh là sầm chia sảy nếu không riêng dịch đấy bịa thiệp nước bệnh sản phẩm put bỏ ăn trong bịa thiệp từ nâng ca để rộp rộp trộp rộp bỏ bọc cô đại chỉ nẹt lụa đô nâng nâng xa nẹt để trong bàn trộp nẹt để thưa một chùm nuôi nẹt để thưa viên này dục nẹt để ổ xa không biết nếu không ca rộp trộp nâng bà tha thật nếu không sắp hiệu chơi cho ô nâng cứ ba chia ọt bàn trọp tì nè nâng cứ ọt miên nì dây đol hông xôi ọt miên nì dây đol xây ở bộ mặt đây chỉ đơn chỉ ta slap tư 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 châu rùm bon sọp quát rư gồ ọt ấy tì nâng ọt miên nì dây chăng tì nè bà đà sàm sàm phút cứ bà ông sàm đây anh ta làm phí lẹ cả nạo vật chia xa ta bà nọ nè lẹ cả nạo vật chia xa nâng bàn đây tha tiêm tọt rồi viên hết hay nâng phòl dễ nè hãy bà hết về xa chom plong ở xa nó chom plư để trư rư tờ chom plư sự chở rất chom plư tiên trăng đó ở xa chia dâm tới rư thầy chom bài bọt này ca nghe nâng tới cứ bàn á trọp nâng bàn màu nâng ấy miền họ ca bà chùm nuôn hay bị nịt mơ tùm rực ca rồi bỏ tìm xa ấy máu để miền ca tru ca nè na đây là cái tru ca đôi mình đây dương tru chia diêm từ chia diêm bóng sầm đây vị thi nè rồi cái thằng cô ca bằng to tiền sầm rập nẹp xa nắng đại bộ cột đại ông bấy mình du bình mãn rồi mến đó nơi ca chầm rán bồ đồ bố nóng phù kẹt nè lấy trong vậy thà khai tư chân ở miền á nè khai tư chân ở miền nắng mình vui bằng màn bằng sầm đầy thì mình vui bằng màn ông bấy đôi mình đầy làm để cầu tương lai nẹp xa không lùn đấy chỉ nẹp miền bảy nhà chợ khổ muối miền chi diêm đồ sào muối sầm bố đôi tì bừng mùi để bị cầu tương lai nẹp đầy nẹp xa đầy miền bảy nhà chợ khổ thà đôi mình đầy để bị cầu tương lai nẹp xa không lùn đấy hôm mình coi tầm linh thả tầm linh đi anh tin mộng thay phần đấy ca bảo anh lụa tự vĩnh thay phần đấy nâng ban làm lại trầm phần đấy nâng ban chầm nành phần đấy cái đấy cứ bằng tầm đại tham miền chợ khổ miền bảy nhà chợ khổ nấng đôi dương tre đi vị cha là na đôi nhiệt nhôm nè tinh đầy tinh tre chẳng hạn à lớp bậc tinh tre tầm lấy bảo màn tầm lấy trăm mươn chẳng ngày khảo mục vừa sọc tê nấng cứ tre ca lang thay từ tiệt đấy cứ ai trở nên ban bảo mùi mươn ai trở nên anh này ai lụa ban bảo mùi mươn ai lụa ban bảo bảo mươn ai lụa bàn đọc mớn vì chỉ nên bẹt đà những con chập đang tin tốc vì chừng ngày những á nó cái hơi thập bảy nhà chạy khâu này chỉ niệm miền bảy nhà chạy khâu đấy còn chân này đấy
bộ rấy anh dân đời ở nắng kia nè kẻ rô phi nè cái nè nắng cứ bọn thầm đây anh mau chỉ cả riêng riêng rộp dịch đây nắng chấm buôn nè để lộ đầu nè nếu với câu tăng lại giang đây anh hai than nẹp tám miên bảy nhà chạy khẩu cái này miên miên bảy nhà chạy khẩu nếu với câu tăng lại nẹp tám miên chi diêm đâu phải tám ta đổi mà đấy nè nếu với câu tăng lại nẹp tám không lộn đi rồi mấy chiêu chia lát nơi không cả tình phong nơi không cả lộ phong mình nếp bị khôi tặng lại dạng này anh hai tháng đẹp sáng miên sạc đế chỉ giếm đọc và xả nhé và này thay chân liêu chân là khăn ông ca tinh phóng nông ca lụ phóng hãy biết thầm ai ở lớn đi kì chân ra này dây thay trâu tính khăn ông bế đáy kì chọn lụ hai trâu lụ khăn ông bế đáy kì chọn tình nè tinh đáy bế đáy kì chọn lụ tầm lấy anh dây khăn bản nè ai nhưng ai cho cha tầm lấy khăn bản luộc nước bê đây cái chọn tính nhé coi dương ai để dây tầm lấy khi bán tam xong cú đó cá để dương chọn luộc và mà đây và mà nữa như này những vị liêu chia là được cá tính những cá luộc nó cứ chỉ là miền dịch đầy phía giếm đó bỏ xả để với coi tầng lái dạng này anh hai tháng nẹp xa miền dịch đầy phía giếm bỏ xả nếu với coi tầng lái chỗ nẹp xa sầm bố đôi ti bấn ta đôi mà đấy nên vì câu tặng lại nẹp xá khăn ông lộn đi râm mê miên bộ cả hạp ở đấy rưu cô cả hạp ở đấy bốt đại sát đốc sát đóm đòi trọp cho rán miên cương bà bà cho rán skoal nẹp xá nốt dàng ná skoal nẹp xá nốt dàng ní thá nẹp xá đôi chùm rán ní miên bà nhà chạc hậu phóng miên phía dìm đòi xá phóng chứ nè ông ai đâm bay ra xa côn bà bồn phóng đâm bay đó nơi trọp đòi dương mùi đông mùi cả phóng là cả hợp đấy, cả hợp đấy bột tặng nút anh chơi nhẹ xa nút đòi phô kệ tặng lại thá mình nếu nhẹ xa sầm lánh chô nhẹ dục phô kệ hầm bì ní tư trình châm côn bật bốn chó chô đò trọp đò dưỡng mùi đông mùi cao phòng chó nếu vì cô tặng lại dạng này anh hát thá nhẹ xa sầm bố đòi tì bận mình nếu vì cô tặng lại nè nhẹ xa bà cốp đòi ông bây dạng này anh mình dung bình mán rồi mến đó nơi cài chấm rán nơi khăn ông phô kẹt nè chấm rán bố nơi khăn ông phô kẹt chẳng chấm đất trong cài đài vào ông xâm đầy tham miên tì bân chán cứ nẹp xa nắng chia nẹp đài kì trâu mơ khơi nhá nẹp đồ tây kì mơ khơi bộ cà hạp ở đây đưa cà hạp ở đây bột nắng và nơi thà nẹp miên trọc sọc đom nắng kì mơ khơi kì mơ khơi thà nẹp xa nắng cứ miên bà nhà chạc khô hay miên tự đẹp chìa diêm hay miên mặt phiệp nè miên mặt phiệp ngay cái cũng là thầm ảnh những ai từ bưng bẹt trọp sầm bạt nè bán nè bưng bẹt chay trọp ấy mà đâu mà cả bán hái quan miên bổm non trong ao nẹp xa nắng chay trọp quạt đài nên nghe nè gió chứ gió từ bà ca sân thế chẳng ngày cái đó nhom từ ca ấy nhom từ đâu này anh vinh nắng ấy đài tham nẹp xa nắng cứ miên ti bưng rồi là tròn cong chập đầy rồi mũi nâng đầy cu ở miền tây phương tràn được biếp nắng, con là gian là mất để chui khuôn ban được biếp nắng, cứ con tay nồng ban chầm rác đại trọp, nè, nắng chiều vị thi rồi thay chỉ ăn bay bậc ca, rồi bỏ nẹp xa nắng đại bệ sa ma sam put, bỏ trung tra sầm đáy, thà bậc cát chỉ ban trọp, bậc cát chỉ ban chầm rác bồ được bồ đại trọp, nè, bị bùa nẹp xa nắng che co sang nơi tây phương hay rôm xăm cho mối nâng bản nhà chạy khô rôm xăm nâng cho mối nâng sự đầy phía giêm đồ vật xá nẹp xa nâng mình dù vần màn thế cũng thể khai từ trên đẹp miên màn khàn thế như ngày đại biệt bởi lấy tha bồ được bồ khăn ông phô kẹ nâng nè bồ được bồ khăn ông phô kẹ nâng bán đây tha trên đẹp miên là ngày như này trên đẹp miên là ngày trên đẹp miên trọc thông là ngày như ngày hay trong thiệp màu vinh thì khăn ông sự đầy vật thoát đây ông bởi thiệp thà nên vì khôi tăng lái vì khổ bà cốp đòi thua bảy mình dù bình mãn cũng đòi nửa cài chùm ra ấn bộ rộp bố khổng của xóa cơ giáng nụ đài thua bảy đòi mệt đầy khá lạp nè vì khổ tăng lái vì khổ khổng xa xa nà ní chỉ nẹ miên bà nhà chạy khổ miên phía dìm đòi bà xá bộ rộp bố đòi tịt bừng nè vì khổ tăng lái vì khổ chỉ nẹ miên chạy khổ ta đòi mệt đầy nè miên bà nhà chạy khổ ta đòi mệt đầy nè vì khổ tăng lái vì khổ khổng xa xa nà ní rồi mình đăng cho ba tam bật thả ní tục đăng cho ba tam bất tha ni bà đệ bà tía chia đầm ná từ căn tí rầm luật tục nên vì khổ tặng lái giang này anh hai tha vì khổ miên bà nhà chạc khổ
nè scroll tục á scroll tục hay nương scroll bờ đê bờ tía nom oi lẹ băng nương sẽ cày tục nếp bị khâu từng lại bị khâu miên chi dân ở bờ sáng ta đôi mà đấy bị khâu trong sa sơn này chuyện nè tăng đam thực đấy phía diếm mình lẹ băng nơi cửa sổ là thố thưa cửa sổ là thố ở dùm ra lớn chuyện nè miên cầm lắng miên cày băng băng ở một móm mình bỏ băng phía diếm không cửa sổ từng lại nên bị khâu từng lại giang đi ánh hai tháp bị khâu miên thực đấy phía diếm đầu bờ sáng nè khi nè phía diếm mù mốt à phía diếm nó mang đi tha cô sau là thôi na đây mình toàn cát cứ có sang ngày cát cô sau là thôi na để cát hai trư để xa đôi thì đi phía diếm cứ để xa tốt ở chầm rạn như ngày đi ấy hai tha bị khâu miên thực đi phía diếm đầu bờ sáng hỏi ban phong thầm đây tha bị khâu chín nè bố được bố đôi ti bấn ta đôi mình đấy nếu bị khâu tương lai bị khâu không sao sanh này rồi mến ban phụ bị khâu nè đại miên thực đi chết đằng chán chăm sóc được nông nị cái tro trung được thô vì nấy tro trung mê thì cá bị khâu nút của châu tư đằng đằng xa xua bị khâu tàng đủ nè mũi đôn mũi ca thá bộ bực bực cơ na đôi chấm ran cạnh nít ta đội mà đấy và do này cạnh nít ta đội mà đấy chấm nay lúc miên này dụ tàng đủ có ba nơi dịch đây đồ cẩm băng vừa ao rẽ nơi dịch đây đồ trừ phong mình tự bong nơi dịch đây sáng sấy không thoa đại cua sáng sấy đồ tràn pro ca phong đồ bị khâu nổ mình để bị khâu tàng lái giang này ấy hai tháp bị khâu sầm bố đôi tì bừng nè chẳng bong bị chẹt thà bị khâu đại sầm bố đôi tì bừng tràn nưng cứ miên bị khâu chia sập làm trà rây rồi thà chia cru chia cha vô mau chia tì bừng xa xua nơi sẽ đây đầy cổng băng rồi có sẽ đây đầy khuôn mình vô lúc nẹ chè đăng dịp hụt sốt chỉ nẹ chè đăng trả nâng có lúc bình vô lúc prap lúc bớt bằng hánh lúc tôi xác an lưu bình nha chứ lưu vi rồi bỏ lúc có lúc bán chạy nữ xâm bắt mô rộng đọc bình nha rồi bỏ lúc nâng ai màu nâng hãy bị khô nâng mình vô bình mán có bán thơ nữ ti bằng phốt nơi sẽ đầy tục bàn ní hai thả phí khô bà cốp đòi ông bấy mình dù bình mán cũng nâng đo nâng sự đây bố rồi bố nông cổ xóa thẳng lại nè nè dân khơi tha sự đây này vật thoa nâng cư miền ca phí tiệp nê rồi viên phí khô rồi viên nè rộp xì nâng nâng tiệp xa chứ mùi nâng phí khô xong nè đây đo nâng sự đây phía dìm nè dân cô ca bấy bởi dân hiện tôi vì nâng cổ vào đòi nè tôi vì bệnh nhà chạy khâu nè ban đây tha là ngất là ngôn nè, nó tìm mùi là ngất là ngôn nó tìm mùi tôi vì đây khi giếm cứ chưa là chịu ồ nó tìm pì nàng à hay ắt miền tìm păng tràn một cột đôi miền nè hạt tệ miền nè đây tha cất thạc khuôn ai nâng về on na cất được khuôn ai nâng mình bị giao tê bạch từ sai cục qua na cây tê cho đôi dân dây mà hỏi thả ta miên sắt ở đây xây rồi na để lụa hơi sẵn mà rực bao mọi khuôn xí nổi chẳng không nông nêm dương chia mà nô mà nẹ để miên phiệp chí liên quay nóng từ bà tiếp của xóa từ bà ca phân tổ xóa bọc luôn từ bà ca tuân phân bọc luôn xa cục cho môi nâng nẹ được tí tuân phân cho môi nâng nẹ được tí đồng bây ai nẹ được tí nóng sẽ lãnh châu chất bắn tế mà nô đầy dương châu từ xa cục nâng cứ trời tìm miên tìm nộp chất trời tay chỉ còn là dàn mất trời tay dìm nó lọ bà mình để cho nó tí ca sai cúp cho môi nâng mà nó hỏa crop cứ trời nóm luôn được đây sạp tốn vì nếch cho mình khàn nè nói cứ trong giấy đau từ lưu ông bay rồi bọn nẹp xa ní bà phơ ở trời từ tam ông bay đại khang play lọ nâng có ban đi chìm ra trọt mặt từ bạn thấy là thăm bên ông bay đời ca mình chặt chay ca nghi ấy đôi ông sầm đây hạng đam nữa có đó nữa thực đấy sập sốn trọ sầm mặt chứ mình khàn tỉ nè trọ na đây mình toàn miến có bia mình màu trọ na đây màu đỏ không đầy hết có bia nắng rulu ở tử đời xa tay dưới mình chết thưa trọ ao càng lang thèm tiền đồ nè nó ngay cứ ca vì nia nắng vì là sợi từ lưu bậc cố nè mình đi trọp và sợi từ lưu bậc cố đại chiêm chặt trọp nâng đại chiêm chặt luôn nâng che thì dọc lệ nè dọc lệ vô sầm an chi bị xét à riêng phẩm mùi để dương lực lang thà tệ sai dằng nâng cứ cất bề lía nè
a tị sai giăng lưng nghệ pê a tị pa tao bực pê nơ bờ lâm pê a nắng pê về lìa cất pi pê về lìa đọc về cất pi từ đây khuyển cất pi thả a tị pi pa sa nè sai pê rồi là a tị chỉ khẽ cha là clean page là clean clean page sợi page là anh đang cất pi râu cái cất pi tham mưu là hay đấy mưu là đang bật clean một lần từ vừa ca mình cất bật sợi một lần từ vừa ca mình đang cất như thế này là ai tiết cái đầu page thì chạy page anh đang cất pi thiệt cả là cất pi mưu là hay càng cày à mình nhưng cứ bị mua hết cả hàng khăn ông à, riêng clean page trade page nó cứ bị luôn này, nè, đó với à đầu page thì chạy page nó cứ bị thiệt là cả, thâu và tôi mau bị mệt đầu page, tôi mau bị thiệt là cả thì chạy page, chẳng tới từ nam rồi tệ, thua em tranh tệ, nè, chẳng hỏi bán chỉ lốt tuôn miên dương ao vô cùng rú từ tam sáu, bên đây thà đông nơi không tì viên mà chỉnh chiên đâu nơi không tì viên nó cứ mình khai cầm đá mình khai từ chạy thì xong bây giờ nơi không tất có mà gặp lại nè mà chỉnh chiên viên đầu phóng không về gì nơi sau tí pi tật mát bàn pi thọp cho bọ bọ khâu ở xa ra nghệ để chóp nơi mình ngóp chóp rồi hốt lụt làng bàn chết mình đất bất bí rút mua ạ miền ốp xa sẽ rì riêng tăng phần màn bằng rục riêng chiên ở sau đời khá hán tra tại bản ban thuật tốc sốc đội sáu những sự việc thật tại cả vậy nên bốn khai dương ban trong trong tục máu nó cứ thà hôm bây giờ mau nó nè có chia cùng rú giang là o thầm rậm mà lúc đây nè hay mà lúc ta tại dương chia dương thôi sáu cứ tranh sáu nè ta ở ruồi chỉ mới sáu nè này sáu đam chơi rốt cuộc chết xem xin sắp tới ai đâu ban nơi ti viên cứ là mồm chia cùng ru đó mà đâu hỏi nè mình ăn thôi mình bán thế xong bây giờ mai giờ say tội nó có đòi nơi cùng ru giang chán đó mà đâu phòng đài nè chẳng có bấy bằng ca nơi sự đẹp chi riêng mà bàn chán làm bấy cùng ói chành xem hỏi cái này châu rùm bên tiền ở con cha đồng cha đại bàn châu rùm nó không này bật thoát hay này tệ tồn nâng sẽ cái đấy chờ chờ ổn nhưng đại về cù khnề thì đại chỉ mồi nương u sa hạ nương nà miền cao u sa chơi diêm chân từ bảy nhà u sa ca tròn mật rộp rộp cù kịch ở bàn cao nà quân bảy bậc ca nom công cao rộp chầm ran láng chia nề ron nà về tiệt tông nương ca prang prai chơi diêm bỏ dương nơi thời rơi tới nà sau bây giờ ca u sa chơi diêm nương hay bây giờ ca sẹp cục đời bộ cô nó vừa dư nó mà tăng được không sợ sạp chi chi miền vị địa nặng đại nè miền u sa hạ nặng đại nè bộ cô khác nằm dưới chiều mẹ đó nè nằm dưới chiều thời dư nó còn ảnh về chơi mình nô để nghiên kia ô tiền phong có tới rồi người ria tầm rốn tới tạm khỉ nặng ảnh bàn mờ chi hai thuở còn ảnh nó tới khát trọc khát sầm bát khát chân này đắng khát bàn nhà nè hốt đó khát cả rồi chạm phật tục nè nó cứ hạn mà chậm chẳng tới nè mình trầm hạn làm mạ làm mồm như thế đôi lựa thì họ rương lại bị khổ mò lần chăng lựa từ hạn cả rồi chạm phật tục hạn ban phụng trợ hiệu thoát hạn cả ban sầm lạnh nơi mẹ là hiệp hòa lưng nè phù hợp sấy đôi dịch đây bỏ mạt mình bỏ cọp cáp chi diêm ở dưới lưới bọc luôn ai nâng đôi cả tầm ọ tục từ vì đi vì bực bê mình từ bỏ bực tê chăm bê ngày từ là ngày ngày chế là nghiện hù nè ở chăm sai từ nè là nghỉ hôi đôi bờ đam thăng ăn chứ nè chớn biết tới bị nhập bị nhà thưa bị ắt bị giật bị giáng thăng ăn nó vía đam thăng ăn bị vọt tới này tới đang khoa tới nè nương đài thiên đập bắt dương tệ tông nương cả chơi chỗ này còn nêu miền rừng ai này gì bàn bắt to ấy mùi sập đá tiện chân nương lược bắt to tới sập đá cái loại tiện nè pe với li ở hai mình ăn cua trong cả nhà mà phiệp tiền bị bỏ ăn bàn bắt to từ tiệt tế sông khăn tây phải tốt phần sân bậc nhau cả ta thật phiệt tiền bị bỏ ăn được láng miên lừa lúa khoác hạt cái này nà mùi nà sông bậc kiên po
nâng chùn bôn bốt bò sát bà ôn bà ôn sầy dụ chùn dụ tay tương ọc nế xông bàn xâm rạch bôn thân ạ thò mà tiên chì ọ bà nâng xáy nè nạ nì ká rùi chạp hốt tục tèng bùn hay cùng phê lịch bà kàn chọp nơi ká thay ra xa ká bìa khuôn tăng nơi khôn nông xì kà đây mân thuê bà hè nằm bây chìa hốt bì ká chlong nơi COVID-19 tương ọc nế khả nạ bê ní nì tì bút thô bàn xâm rạch dụ chùn n ពិធីសំឡេងព្រះធម៌វត្តទំពើមាសសូមថ្លែងអំណរព្រះគុណនិងអរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់មជ្ឈដ្ឋានដែលបានគាំទ្រស្ដាប់និងបូជាព្រះធម៌ជាប្រចាំដោយតែជានិភាពនៃព្រះរតនត្រ័យសូមឲ្យខេមរៈជាតិទាំងអស់និងពុទ្ធសក្តិនិករទូទាំងសកលលោកបានប្រកបដោយសេចក្តីសុខសន្តិភាពរួចផុតចាកទុក្ខកំបីគ្លៀងគ្លាតឡើយសូមអរព្រះគុណនិងអរគុណ